Ok, nyob zoo sawv daws na, hnub no wb tuaj ua si rau ntawm lub qhov tsua ntawm no na. Tsis paub tias dab tsi nrov toog ntsej rau nram lub cev qhov ci ci nram no tuaj li os. No ces yog lub qhov rooj tawm. Hauv no ces muaj ib tug dej ntws ntsuab xiab loj tshaj plaws li. Tab sis tam sim no ces hais tias qhuav tag lawm no na, ces qhuav tag ces tus dej me me li no xwb. Txoj kev ces yog txoj ntawm no na, ci ci kawg nkaus li. Xov tooj ntsia twb tsis pom kev li na. Qhov tsua ces nyob rau tim no ntag, ces yuav nqes nram no mus dua na. Rau tam no ces lawv tseem yuav nyiaj thiab poob nyiaj ntau tshaj plaws li. Yog tuaj teb chaws ua si ntawm no na. Lub qhov tsua mas kaj kaj puag tim no xwb. Ntawm no ces tej zaum uas nej muaj ib txhia ces nej twb tau pom na. Qhov ntawd ntawm no ces lawv txwv no na, saib ib ntsis pliag seb no na. Raws li no nej pom nej mam nyeem li na. Lawv txwv tsis pub pov khib nyiab pawg lug tej no, txwv tsis pub rauv taws qhov no txhiab nqaij no thiab, txwv tsis pub ntes tej tsiaj nyob hauv tej no qhov tsua no tua noj thiab no na. Ces lawv sau ntawv li ntawd txwv tag rau lub qhov tsua ntawm no na. Ces yog tej zaum nws hais ob tug Nyab Laj nyob rau saum no. Saum no yog cas tas os? Saib seb na, yuav hla tus choj me me ntawm no mus na. Qhov no ces yuav tso rau nej saib os. 10,000 ib tug neeg no na. Ib tug neeg 10,000 ces wb ob tug poob neeg 10,000. Tab sis yog tias wb tawm ib plwm tos rov qab los no ces twb ho rov qab poob 10,000 dua thiab no na. Ces tus choj mus ces zoo li no. Yuav ua ke saib seb ho zoo li cas no na. Dej ces ntsuab xiab li no txaus ntshai tshaj plaws li. Ces saib yawg tos mus ua ntej na. Ua yus tus choj mas dej dej puag tod na. Nyob hauv no ces tsw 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 quav puav, muaj los muaj puav thiab na. Kuv taug tus choj no rov qab mus ob ntu dej ntawm no ces tob heev li ob ntu ntawm no na. Tus ntawm no ces tob heev li. Saib tom no seb. No na, tus choj chaws lub qhov tsua na. Qhov tsua no ces hu tias Hab Doom no na. Ces peb yuav ua ke taug mus saib seb ho zoo li cas. Ua cas tam sim no kuv lub xov tooj pom tsaus tsaus li na, kuv yuav tsis tau koob thaij li ces kuv tu siab tshaj plaws tsis muaj koob thaij los thaij rau sawv daws saib li na. Ces ua ke saib mus seb yog los yog, yog peb mam mam ua siab ntev mus. Ces faj tso ces ib pliag ntxeev ya rau hauv thiab na. Dej no ces kev npau nkoog lam cuag nkaus li muaj dab tsi xwb no hauv tej no na. Lub no ces hais tias lub qhov zaj no na. Lub qhov zaj ces zoo li no na. Saib seb. Dej mas ntsuab xiab txaus ntshai tshaj plaws. Npau npau kawg nkaus na, saib puag pem no na. Xov tooj no tsis tshua tau qhov ci ci pem ces tsis tshua pom li na. Rab choj ces tws rau tom no na. Rab choj na, tws nyob rau tog tom no lawm. Sab tshaj plaws li. Thaum ub ces no tias lawv txwv thiab no na, rab choj ntawm no, no tias lawv tav lawm cov nyuag ntawd. Ces mus tam sim no ces lawv tav thiab lawv yuav nyiaj na. Kuv tuaj mus thaij video rau nej saib ces tsis yog tias thaij khoob xwb, tseem poob nyiaj tib si thiab. Xav mus xav los mas tsis tshua xav thaij thiab, tab sis poob nyiaj lawm ces lam ua siab ntev thaij xwb. Txoj kev phem kawg nkaus li na. Zoo li no xwb na. Mus saib lub qhov tsua zaj tom no ces ho nyuaj nyuaj kawg li. Dej ces ntws muab zog tshis rau tej chaw no xwb. Yuav tau nce ntawm no mus, nce ntawm no mus tso mam tso rau sawv daws saib na. No na, yuav mus saib lub qhov zaj ces yuav tau taug ntawm no mus xwb. Tab sis mus txog hauv ces tsis zoo pes tsawg ces kuv thiaj tsis thaij rau sawv daws saib na. Nej puas tau pom tias muaj ib daim dab tsi ntawm no kuv tsis paub thiab. Tuaj ces deb tshaj plaws li no, nyob rau ntawm peb tuaj rau thaj chaw no na. Poob nyiaj mas tsis yog tias nyiaj tsawg na, poob muaj thaj tsam li 50 tawm dollar ntawd. Khwv nyuaj tshaj plaws na, sab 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 kawg nkaus thiaj tau 50 dollar tab sis tuaj ntawm no ces tib hnub xwb ya plho 50 dollar ntawm na. Poob nyiaj kim tshaj plaws li na. Nej cov muaj nyiaj ces nej yuav tsis hnov kim luaj twg tab sis peb cov tsis muaj nyiaj no ces ib hnub zog peb ua nyuam qhuav tau li 5 dollar ntawd xwb na. 5 dollar xwb ib hnub peb ua na. Tib hnub nkaus tsis yog tias ib moos xwb na, ib hnub kiag thiaj tau 5 dollar, nyuaj tshaj plaws li. Ho yus sab kuv tshaj plaws li na. Pliag tseem mus nrhiav chaw pw thiab mas tseem yuav poob nyiaj ntxiv thiab lauj. Npaum tau ces tso rau puag tom no na. Npaum tau tso rau tom no, cov kuv lub xov tooj no pom dub dhau na. Ok, dawb zog li no mas kuv thiaj ntsia pom thiab. Tsis ntawd ces kuv thaij mus yoj mus yoj los ces nej tsis xav saib li lauj. Kuv yeej paub li ntawd na. Txoj kev ces qhov qhov zeb pob pob zeb phem phem li no thiab, tab sis lam ua siab ntev saib, saib mus seb ho zoo li cas na. Tom kuv mam zov. Yog no tseem ua ntej tsis nrog kuv tsav mus tau li ces kuv thaij li no sawv daws saib xwb, nyob zoo sawv daws dua na. Nyob zoo sawv daws na, tam sim no ces wb los mus nrhiav chaw so nyob rau hauv tab laj no na. Ces tab tom yuav tau ib co txiv los txog ces yog no zaum no na. Hmo no ces tsis tau, tsis muaj nyiaj yuav khoom noj na ces noj txiv xwb. Xov tooj no ces pom mob phob na, tim no ces yog TV. Ho kev ntawm no ces yog kev mus hoob nab tej ntawd na. Ces yog no noj txiv ces tib niag pab plaub li no, tab sis mas xov tooj pom tsis zoo. Toom qhov ncauj kaws. Tsis muaj riam chais li na. Tsis paub tias nyob rau sab nraud zoo li cas na. Saib seb. Ub, kaj kaj kawg li na nyob rau sab nraum no na. Tawm mus saib seb na. Sab nraum no ces no li no. Saib tias laim txias li no xwb na. Tom no tej ces tom no ces lawv ua hội no na. Ntawm no ces nyob rau ntawm lub huyện Bắc Nạm, tỉnh Bắc Kạn no na. Ces nyob rau saum no ces nyob rau theem thib ob mas siab tshaj plaws li. Lawv tab tom caij tsheb los ua khoom noj khoom haus nyob rau tim no ces zoo nkauj tshaj plaws li na. Loob a, puas yog lawv hu nkauj los lawv ua ib lub hội tod lawm ces tseem muab cov bóng nyav, tseem muab ob rab nce txheem tod os. Puag tid na, puag tid na, tim qhov ci ci muaj ob rab daj daj na yom. Tib zoo xws li lawv ua hội ne yom. Ci tau zoo nkauj tshaj plaws li na. No los no, tawm kiag sab nraum no na. Txhob muaj zaub nkauj ua tej pliag sab ntag. Tsev no no xwb. Kaw qhov rooj tso na. Tau. Noj txiv tas los? Noj txiv tas los? Chaw sam xov tooj ces nyob rau ntawm no na. Ntawm no ces sam me me ntawm no thiab. Tam sim no ces tab tom sam qhov no ces lub no yog lub koob thaij ya na. Sam lub koob thaij ya no ces thiaj li tau ua lub koob thaij ya thiaj thaij tau no. Ces toob xib tej ntawd ces tso pem no tag, teb chaws no los chaw pw xwb, ob neeg xwb ces li no lawm xwb. Nraum no ces no no li ces tsis xav tawm mus na, hauv no ces yog tsev hoob nab xwb. Dub dub li na. Tshuav tau luag thiab. Ok, thaij li no xwb na, yuav maj pw lawm thiab ces nyob zoo sawv daws dua. Mam ntsib nej rau lwm txoj video dua na, yog leej twg nyiam saib txuas ntxiv no ces pab like os. Ces ok, tam sim no twb lig lig li na ces yuav los mus pw ntawm no ces txaus txaus ob lub ncoo no rau wb ob leeg xwb no, tsis txaus leej twg ntxiv lawm ces ok.